Mienh muoz-doic, jangx meih mbuo keix zaangc, norm keix zaangc fai mienh waac Yo^han zuqc ong zeiv loz nqa'haav Yesu mingh Gaa^li^li, se zuiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yo^han zuqc o zeiv loz, loz, o zeiv loz, Yesu mingh Gaa^li^li, Gaa^li^li se, Gaa^li^li se zuiz Tin-Hungh nyei, zuiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei, 他是传天王的福音。Yo^han zuqc o zeiv loz, o zeiv loz, 他窝在牢里的，关牢了。耶稣，耶稣 mingh Gaa^li^li, Gaa^li^li se zuiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, 传天王的福音。 当那个就是福音。Yo^han zuqc o zeiv loz, loz, prison. Yesu mingh Gaa^li^li se zuiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, kuv fienx. Yo^han zuqc o zeiv loz, Yesu mingh Gaa^li^li se zuiz Tin-Hungh nyei kuv fienx. 他去这个加利利省传福音。 我们是人类的一份子，别人都有骄傲，我们都有唱。背呀哈，背呀哈，背着船长民族。 到朋友，照等罗马杯，能用自茶容，背着老缸背罗杯，